Hadirin dan pemirsa yang berbahagia, selanjutnya penampilan dari PKK Banjar Sumangka. Ada semangka. Mencari semangka potongan. Sing, sing tadi itu. Pokoknya aja, coba aja nanti ini. Tari Puspanjali. Inilah juara satu lomba tari tingkat nasional yang berhasil memenangkan kejuaraan lomba ngulat tipat. Adi awak ini ngulat tipat. Baik, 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 baik. Sekarang nih, oh, batis kan mau, ané putih, ané di depan putih, ané di juri itu selapnya. Ayo, betul. Oh, gitu. Boleh, boleh, boleh. Pasti ngamin kali karpet itu. Boleh, boleh. Panglak ya, panglak. Boleh, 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 boleh. Apa ya pesonnya? Ai, jegég. Ai, jegég. Iya. Ai, ini pasti ulung nih. Pasang awak. Serempet teraknya, nah. Ada yang paling sih aja lepuh itu doang nih. Ai, makenyem dah, kayaknya celeng nginyukang kanji di bibir. Banyak nyangkat kenyem. Ada di belakang, kayaknya celeng kayu sang. Ibu ngewalek. Iya nyemakan cang kerupuk malam. Oh, palu pun. Pom ajak minyak angin. Boleh, boleh.